भारत बांग्लादेश रिलेशन kwtal yapri हाई कमिशनर नि लोगी भारत तंगनाय बांग्लादेश नि राष्ट्र-दूत रखनो हाकोतर kphilwi phaina bagwi gosimwng rwkha Muhammad Yunus नि naikolmwng tongnaय hapang koktwmani bisingtwi saimanka भारत तंगनाय खरकसा राष्ट्र-दूत न बांग्लादेश kphilwi phaina bagwi gosimwng rwkha बांग्लादेश kwtal hapang hakotor jakmani wo hati rogono notice rohorka satai klaio भारत तंगनाय बांग्लादेश नि हाई कमिशनर phai tongnai talnai talthamni bisingono retirement ongnani kok tongo aboni swkangno barja yakarei hakotor kphilwi phaina bagwi saka 2022 bisiwo भारत नि राष्ट्र-दूत ongoi tichok jakmani भारत simiya kaisa koktwmani bisingtwi saimanka Belgium Australia Portugal Brussels Canberra लिप्सननि राष्ट्र-दूत रखनोबो बांग्लादेश kphilwi phaina bagwi gosimwng rwkha abo hai koktwma awai wngkheno बांग्लादेशनि hapang abo haike gosimwng naharmani wo chajakliya ke bo phano boro koksilja mungkhlaika बांग्लादेश hapang salaijakmani ulono kwtal hapang hakotor jakmani ulono hasina hapangni bwkhaktwi tichok jakmani joto sorkari samung khlainai rokno norui tongkha Yunus hapang Bureau Report Kokharang।